si ko seh. Tuzing Pathian bia van pe rih hna usih ti ka duhmi cu Matthai dal sarih si lai i caang 20 le caang khat in caang 23 kha si lai. Matthai dal sarih caang 20 le caang khat in caang 23. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai lo, an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung i ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu, Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim hna i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna, an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i, Nannih cu aho nan si kha kan hal bal hna lo, kal ko u, ṭhatlonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai. Ka Siang Bawipa nih kan caah thluachuah rak pe piak ṭhan ko seh. Hika hin Matthai a ngan pasarih 21, 24, sorry, 23 na rel tikah hin zeitindah khi na khansa ning si ve? I minung tampi cu hi Baibal ca kan rel ah hin kan tha tho tuk lem la lo. Kan tha a tlung tuk lem la lo. Tlawmpal te cu na khuaruah tam pah lai. Na thling zong za pah kho men. Lungtuang zong um kho men. Nain cucu Bawipa ai timhmi rengreng a si. Pathian bia khi a caan caan ahcun hnamhnak bia lawngte si lo cu. Pathian bia hi tampi cu ralrinnak bia rak si. Ralrinnak bia a si. Ralrinnak bia a si i cu ralrinnak cu dawtnak dah kan chimmi a si. Cucaah nihin caan ah Bawipa nih hin kan nun hi pakhat le pakhat ṭha tein i hlenh dingin Bawipa nih a kan kawhmi kha a si. I Baibal ca chungah ṭih a nung bikmi Baibal caang cu tampi lakah ti hi Baibal caang hi ṭih a nung bikmi pakhat a si ti kei cu ka ruah mu. Baibal ca tampi lakah hin atu kan relmi Matthai a ngan pasarih a hme 21 in 23 hi ṭih a nung bikmi Baibal caang si ti ka ruah. Zeilawng ah pakhatnak ah hi Bawipa nih a chimmi hi zungzal ca kong a chimmi si caah hin ṭih a nung tuk. Thil pakhat bia kan khiah lai ah khin thil pakhat thil cawk ding maw, thil tuah ding maw, rianṭuan ding maw, thil dangdang kan bia an khiah ah khin te caan tawi deuh i hmanmi le caan sau deuh i hman dingmi khi kan tah ahcun caan sau deuh i kan hman dingmi khi sau deuh khua kan ruat ta cu si ko lo maw? A man zong tam deuh kan pek tawn cu. Zeidah na ei lai ti khi cu nikhat ca a si. Nain zei inn dah na cawk lai ti khi cu saupi ca a si baka fak deuh in ruah kha si. Zei angki dah na hruk lai ti khi cu nikhat ca a si. Hodah ka ṭhit hodah ka va lai caan sau deuh ruah hau. Nain cu nak hmanh ah atu cu zungzal nunnak kong bak si. Zungzal nunnak bak kong si i hi kong hi i palh ahhin cun palh fah tuk si. Palh fah tuk si. Inn cu kan i cawk sawh zongah kum zeimawzat hnu ahcun thlen khawh ṭhan mu, zur khawh ṭhan in inn dang te zong va cawk khawh a si. Nain vancung kong nai palh sual bak hin cun i thlen awk ṭha ti lo, khirh awk ngah ti lo, refund um ti lo. Cucaah kan hmuh lengmang bantuk in kut ka bi, kut ka kau um, lam bi, lam kau um. Na mitthlam a cuan ṭhan lo ti. Hmailei khi Bawipa nih a ṭhen lengmang. Meheh le tuu ti khan Bawipa nih ka ṭhen te lai te, ke le orh le an dir te lai te. Cu bantuk in vancung pennak a lut dingmi le vancung pennak leng i um dingmi lawng kha kan um hna i nihin caan ah hin khoika dah na um lai timi hin na fian bak a hau. Nain i fian nawk za hoi lo ai. A ruang cun zeidah zeiruang dah ti a nun tuk rih ti si ahcun ti hi ka hin a cheu cu an rak i fiang ko an rak ti tein an rak i fian ning kha an rak i palh. Mah ruang ti a nun tuknak cu si mi hi. Khamh kai fiang ko ti an i ruah na tin khan an i fian ning kha an rak i palh tuk ai. An rak i palh tuk ai. Mi ka chim bal natin voikhat cu tlang ah kan unau pa pakhat ruah rak ul in ruah rak ul in anih kha ni 14 a dih hnu khan rawl kha ei kho cang. Khan sanpi van ei i mah hnu khan rawl kha ei kho cang i mah khan mah lio khan cun atu cu kan hmang ti lo. Mah lio khan cun an an ka lei rawl ei nei duhmi te kha zia khan kan va kaipi hna i amah te khan a duhmi te kha ai thim ai thim ai thim i mah khan inn ah cun kan rak lawi ṭhan. Mah khan zanlei sang ah khan ruat lo pin ke inn ah a rak ra i kutka bak kha a van kik i sia vel sia vel van ong ta hi a ti kutka cu kan on le ka thin hang tuk e a ka ti ya mi na thin cu han tuk ka ti mirang hrokhrol hna hi an ka hlen ṭhan ko hi a ka ti zei hmen hlen hna ka ti ma ma tuk dawr kal kal dik ti lo ka ti ya grocery store pe si ko cu zei zei hmen an hlen ka ti ice cream kha cawk ka duh le ti si ice cream ka cawk ka duh le ka cawk le zo man hi van zoh man hi a chung ice cream zeihmanh um lo a van ka ti khoi van ka pi hnik ka ti ka van zoh cu ice cream cone no a rak cawk a bawm ah khan ice cream hmanthlak cu a lang ko nain tha te a ca kha a ah khan cun ice cream cone ai ti cone timi cu khi ice cream a tlaihnak te kha mu changreu bantuk te simi te kha le ka thinhang to na thinhang duh lo lo ka ti ya ai til ko da ice cream cone ai til ko ta ka ti le kan chu bara kan thiam to lo ama thla pe kan zo ko chu ti a pe ko ni kha bian hala ka ti mi hi freezer chung am na lak a leng ah da um te le eh a leng um tak e ma kha im a ki chen halo ti ko ra pa ve tak chu he ti chu la ka ti min na thinhan ding zei man um lo ka ti Zeihmanh nan hlang lo. Nangmah nangmah nai hlang. Nangmah nangmah nai hlang. Amah nih khan ice cream a duh tuk ruangah khan te a mitthlam in a suaimi kha mu a sehku in khan a lak i ice cream ka caw te mu a thilhang tukmi cu amah amah ai rak mi tu si ko cu. Fak te simi cu bawm khat lawng cu bawm thum bak cawk hi a hawi dang a hawi dang a pumh ding hna cu kha van thu hna he kan dangh hna la ti an hmai ka van chuah zei man le ning zong zok khi si mo thin zong khang si ka chim duhmi cu kha dawr nan thlang lo cu amah le ai thlang bak ko biatak ten a zumh ve ko amah amah le amah le zawn te cu mu a zumh bak ko ai biatak ve ko nain ai rak i palh tuk ai rak i palh tuk cu ruangah hi ka hai dirong dah ti a nun tuk ti si ahcun unau hna hi kan zum law a hme 21 ah Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai lo tinak a si lo ti mu kha a chim duhmi cu zum law hika zawn hin Bawipa nih hin zum lo tu kong a chim lo he Biaknak dang kong a chim hna lo, lawkih mi hna kong a chim hna lo he, Gentile mi kong a chim hna lo he, a chimmi cu Khrihfa ai ti ve mi hna kong a chimmi si. Bawipa, Bawipa a ka timi paoh lakah hin ti mu. Khrihfa ai timi paoh ah hin chim duhmi cu Khrihfa ai timi paoh ah hin ti vancung pennak cu an lut dih lai lo. An lut dih lai lo. Cun ṭih a nun tuk nak a ruang ah pathumnak cu ti mi hi Bawipa nih a chim tikah hin amah khan a si. Mu a si te kho men a ti lo. Ah hmailei cun a si kho men a si men lai lo. A chen kan tuah te lai cu a ti lo. A si hrimhrim lai te. Khrihfa tampi hi biaknak cun an phan ko nain vanram ah cun an lut lai lo ti bak si ko. Cucu cu ruangah cun unau hna nihin caan ah hin Hin nakin ṭih a nung deuhmi le hin a biapi deuhmi Baibal caang um ti lo. Na nunnak hi hi bia hmang in na hlenh bak hau cang. Mu? Cuti cun zeitin a si khawh? Zeitindah Khrihfa ai ti ve komi tampi hi ya Pathian pennak chungah an luh khawh lo ning cu si. I a ruang cu tin si. A cheu cu Pathian ka kan hngal an ti ko nain Pathian nih a rak hngal hna lo. Ca Khrihfa nun timi hi Pathian na hngal maw ti lawng ah za lo hi Pathian an hngalh mi si ve maw kha. Ya Pathian cu ho kan hngal dih ko lo maw? Hngalh kan ti tikah ti thluak kan hngalh kha chim duhmi si lo. Na min hngalh kha chim duhmi si lo. Hngalh kan ti tikah thukpin i pehtlaih kha si. Kha. Adam le Eve kha Baibal ca na rel si ahcun Adam, Adam nih a nupi Eve kha a hngalh i a ti. Cutikah fa pawi a ti. A chim duhmi cu hngalh timi kha a thuk deuh tukmi pehtlaihnak cu ka chim duhmi cu ti. Hngalh a ti tikah khan mu e ka nupi khi e ka nupi a dir ko khi ti a hngalh kha si lo cu. Mu kha. Cucaah hngalh a ti tikah mu Bawipa nih a ka hngal. Thukpi amah he pehtlaihnak kan nei. Thukpi hi amah he pumkhat sinak kan ngei ti kha a langhter duhmi cu a si mu. Kha. Nan minung tampi cu Khrihfa ka si an ti lai. Natein Pathian nih a hngal kan hngal bal hna lo a ti te hna lai. Mah cu cutin a si khawh. A sermi a si cu a hngalh ko hna a fa a si kha a cohlang hna lo fawi cu mu. Kha. Mah cu cutin a rak si khawh ti cun mi hi a sinak a ruang cu tin si. Khrihfa ai timi nih an phuanmi le Bawipa nih a hmuh ning hna kha ai rak ai rak i kalh. An phuanmi le Bawipa nih a hmuh ning hna kha a rak i kalh. An phuannak ah cun si Bawipa, Bawipa tiah an ka auh a ti. Nain Bawipa nih ti vancung i ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai mu. An phuanmi le an nunning kha ai kalh fawinak cun an chim ning le an zumh ning le an ruah ning le an nunnak taktak Bawipa nawl a ngeihnak ah khan a rak i kalhnak mu a rak i thlaunak a rak i dannak kha rak um kha ni caan ah Bawipa kan ti tikah hin zeidah a sullam si na ruat bal tak maw Bawipa kan ti tikah caan cun fawi tuk kan chim ah tin khin a sullam kan ruat sai lo cu Bawipa timi cu khi Mirang cun Lord le Master mu phone ahcun keimah cungah nawl ngeitu keimah cungah nawl ngeitu keimah ka nunnak uktu ti kha si cu Bawipa kan ti tikah cun a sullam cu nangmah nih na ka fial ning paoh nung lai nangmah nih na duh ning paoh in na ka chimh ning in nun ka nung lai ti kha si cu Nain caan ah Bawipa ti cu an hmurka an ti an nunnak ah Bawipa duhnak ah pakhat hmanh a tling lo. Curuangah Luka paruk ah van ka hmanh law kan Bawipa nih kan Bawipa nih a kan fianter deuh lai. Luka a ngan paruk a hme 46. Zeicahdah a ti nannih nih Bawipa, Bawipa, nan ka ti len ko i kan chimhmi hna cu nan tuah ṭung lo, a ti. Zeicahtiah nannih nih Bawipa, Bawipa nan ka ti len ko i kan chimhmi hna cu nan tuah ṭung lo, a ti. A uh zia cu nan ka thiam tawn nain nan ka uhning le nan tuah ṭung lo le nan ka ummi cu zei santlai ti khi si ko cu mu. Minung phat khi sia siamah siamah na ti natin a min ti lawng siamah na ti upatnak lawng na ti ahcun zei santlai anmah sin nun cawn nai timh duh ahcun zei santlai cu Bawipa ti na ko i kan chimh nan tuah lo ahcun nan bia hi a lawngkang mi si ti a chim si nan bia hi mu pakpalawng a si ti kha chim duhmi si Bawipa na bawi taktak ka si i na bawipa ka si tak ahcun kan chimhmi kan nan tuah hna i ka nawl nan zulh hna i ka nawl nan rak ngaih hnga ti kha Bawipa nih a langhter duhmi cu si. Cucaah tin ka van chim lai. Bawipa ti bia umnak poah ahcun Bawipa duhnak zulhnak kha a um ve hau. Bawipa ti umnak poah ahcun nawlngeihnak nih a zulh ve hau timi kha chim ka duh mu. Bawipa timi nawlngeihnak ai then kho lo. Na then si ahcun na Bawipa tinak kha khi khi vel hli lawng si cang. Biadawh men Bawipa na min a min kha nei auh sawh khi si. Cu hna cu vancung pennak lut lai lo tiah Bawipa nih fiang tein a chim. Cu zawn hmanh law zeibantuk minung hi dah Bawipa nih a hlawt hna rih hoi? Bawipa a timi lawng si lo he a hme 22 in 23 kha run rel hmanh seh Matthai pasarih kha van kir ṭhan selaw a ti. Cu ni cu a phak tikah a ti mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lai lo, ka hngal bal hna lo, kal ko u, ṭhat lonak a tuahtu hna, tiah ka ti hna lai. Hika hin a pakhatnak te van chim ka duhmi cu te Oh, tin tin ka va chim sa ṭhan lai. Hika hin zoh law hi hna pawl nih hin Bawipa min khan hman ve ṭhan cu mu. Bawipa na min in a ti. Na min thil tampi khuaruahhar an tuah, thil ngan pipi an tuah. Mu kai pathum van chim. Pathian bia kan phuan a te mu lai cu Pathian bia kan chim a te mu kan phuan a te prophesy mu cu thawngtha chim zong si kho cun prophesy timi cu khi hmailei kong chimmi zong si kho mu kha phun hnih in prophesy si cun khuachia tampi kan ṭhawl a te mu deliverance zong kan tuah an ti thla tampi zong kan kan ṭhawl hna te cun a pathumnak ah khuaruahharnak tampi kan tuah mu a dang hmelchunhnak nganpi tampi zong kan kan tuah ko ee ti kha nain Bawipa nih va kal ko ka ti ko hna lai te a mak taktak mi hi cu ruangah nizan i kan chimmi mu nal prophet kong zong kha minung tampi an pilpi lai ka timi kha mak cu Zoh ah khan cun wow Bawipa nih a hman tuk ti zoh an fawi te. Nain mah bantuk ṭhawnnak hi Satan pa nih a nei ve ti nan ruat bal dak maw? Kha. Zoh law Moses zong kha Egypt ram ah a va kal kha a thiangthunh kha rul bak a ser cu. Mah lio ahcun Egypt i a camh thiam pawl nih khan a tuahmi kha an tuah khawh ve ko cu. A thu san tuk lo ti bia mu. Satan pa hi ṭhawnnak a ngei ve cu. Ṭhawnnak a ngei ve cu. Zawtnak damter khawhnak zong hi Satan pa nih ṭhawnnak nei ve cu. Thlarau ṭhawl ti zong kha anmah le anmah zong kha an i ṭhawlter khawh ko cu acting an i piah ve lai le an i titer ve lai Satan party cu hlen duh ah khan cun hmelchunhnak tampi an tuah ve khawh cu. Ca tuahsernak pohpoh kha mu ke tuahsernak ti tak mu hmelchunhnak pohpoh kha khuaruahnak pohpoh kha mu Bawipa kutcak rianṭuannak theng a si lo ti kha chim ka duhmi cu si mu. Cutin ka van chim rih lai. A cheu cu mam tuk Pathian bia a phuangmi le thlarau a ṭhawlmi le khuaruahnak tampi tuahmi khi atu ahcun minung kan kan Laimi Khrihfa tampi kan kan ruah ning ahcun e hi hna pawl cu thlarau lei ah a puitling bakmi thlarau lei ah an level sang bakmi ti kan ruah tawn hna cu minung ruahnak tawn mu minung ruah tawn tawn Kei chim minung minung reasoning ka van chim ta lai atu ka chim duhmi hi minung minung tuaktan in ka van chim ta lai mu a hmaan ka ti nak si lo ka chim duhmi cu anmah kha thlarau lei hmanh i an level a va san tuk si i anmah hmanh kha Bawipa nih kan thawl hna a ti si ahcun kan nih ta zei ko dah kan va si hna ka chim nan tlai kho maw thlarau lei i oh an cu an puitling bak kan ti Bawipa hmanh nih anmah hmanh kha a hlawtnak a va si ko ahcun nang ta Pathian bia na phong bal maw nang ta khuachia na thawl bal maw nang ta khuarak tuah bal maw minung lei ruah ning ah khan cun zeitluk dah kan va ai hlat chinchin ding khi a va lawh hna mu Nai mah ka ti tikah khan hi na tuah hau ti kha chim na si lo mu. Hi na tuah lawng Khrihfa na si ka ti nak si lo hi. Kei chim duh cu minung tahfung kha ka chim duh mi si. Minung tahfung hmanh ah khan thlarau le i a mak tuk kan timi hmanh kha Bawipa nih a va hlawt kong ahcun kanmah chinchin cu ka tha te kan i hlet hau lo maw ti ka chim duh mi si. Tha te kan i hneksak hau lo maw? Mu hi thil na tuah le tuah lo kha a dih ka cu si lo. Nangmah kha na hlet hau ee ka ti. Na zumh tukmi pa, na zumh tukmi nu, ah cu Pathian pennak ah mingan miling ngan a si lai ti na ruahmi pa hmanh kha Bawipa nih no a ti ahcun kanmah chinchin cu fak tak kan hlau ti ka chim duhmi si mu. Fak taktak in kan zumhnak hi hneksak a hau cang. I khuaruahhar simi hi a si kho tak maw? Zeitindah Bawipa min hman in cun Bawipa min cu an hman ko nain zeitindah Pathian nih cun a cohlan hna lo zeitindah a si khawh a si kho zeiruangah Judas Iscariot zong kha mun lo zultu 12 lakah a rak i chok ve ko a rak vak ve ko a rak len ve ko Bawipa nih a fiannak a hei kal ve ko Jesuh min kha a hman ve ko khuachia zong kha a thaw ve ko pahnih pahnih an kal ah khan an va kal ve Judas zong kha Bawipa min cu a hman len ve ko Bawipa min tangka zong a kholh ve ko le a zal ah tlawmpal cu ai senh pah mu Bawipa min in mu he te Pathian bia ai phuan ve ko cu khuaruahnak tuah ve ko cu a ṭhawnnak kha a min ah si lo cu sorry a ṭhawnnak kha amah Judas ah si lo cu Bawipa min ah khan si cu Bawipa min ah khan ṭhawnnak um ve cu cu khan thil kha a kal ve ko ni hmanung bik zei cang a hnu ah khan cun a zumhnak kha a hmun tak lo kan hmuh khawh zei ruangah Judas Iscariot cu Bawipa Jesuh kha a rak roi bak ko a rak zum taktak lo Bawipa kha zakhat zakhat in A rak zumhnak a ruang cu Bawipa sin hmuh duh nong kha si. Bawipa thong ka rum lai i Bawipa thong in dirhmun ka nei lai mah lawng kha rak ruah mi cu si. Bawipa Jesuh kha vailamtahnak an thah lai ti thawngpang theih ah khan cun eh hi pa hi cu thihnak kong a chim lo ti le a zum kho ti lo. Cucaah a zuar lo lo. Chim duhmi a zumhnak a rak fek hrimhrim a hrampi ah khan ti kha chim duhmi si mu. Cucaah a si kho lawng lawng si loin a si kho ngaingai ding a si fawn. Zoh law cu ni cu a phak tikah zeiti mi tlawm nih ti maw mi zeimawzat ti maw ti lo mi tampi nih ti mi tampi mi tampi ti. Kha 2017 ah khan Equifax breach a um nan thei Equifax cu atu nan credit score mu nan credit tha ma tha lo ti report an petu hna khi zariat lakah mu atu zasarih man se zaruk man se ka thei lo e mah nan credit score kha a langhter tu kha Equifax timi um mu le annih kha an information system kha an rak hack piak hna mu an rak deh an rak fir piak hei ti ko seh an rak luh hnawh hna i cu tikah an customer private information pawl mu an social security number te pawl an min te pawl an email address te pawl an driver license number te pawl zong kha tampi an rak fir mu i mah ahcun 100 159 million people mu 159 million people kha an rak i tel mu a tam bak mu 159 cu Kan Bawipa nih minung tampi te te thong khat hrawng si lo ting ting khat hrawng si lo he a min a billion hmanh kan si te men lai tu Khrihfa ai timi hmanh ah hin te 2 billion hrawng kan um cu mu US vawlei cung ah hin a Khrihfa a sit hi Khrihfa a sit hi a million kan tling hna maw theih lo bak si Bawipa nih a tam tuk lai te. Ca Bawipa caah thil khuaruahhar le thil nganpi tuah tuahpi kha tuahpiak kha a za lo mu. Amah caah thil tuah kha si lem lo. Amah caah zeitluk thil na tuah zongah a pennak ah kuka khar khenh na si ṭhiamṭhiam ko. Zeiruangah? Kan Bawipa nih ti kal ko ṭhat lonak a tuahtu hna a ti. Hika zawn te kan Lai ca nih cun ṭhat lonak a tuahtu ti a ti nain kei Bible ca Mirang ca timi cu you workers of lawlessness tiah biafang a hman. Lawlessness timi cu law timi cu nawlbia lessness timi cu nawlbia ngeih lo nun ti khi si. Nawlbia a um lo bantukin mu Pathian duhnak um lo bantukin a nungmi hna ti khi si. Chim cu mah mah ruahnak in a ṭha, mah duhning paoh in a nungmi, mah nih mah mithmuh in a ṭha tiah khua a khan i mah mithmuh ning paoh in lam a zulmi hna ti khi si. Pathian duhning kha nan lut bal lo. Pathian duhnak kha pakhat nan chia lo. Nanmah duhnak lawng te nan zul ti kha chim duhmi si mu. Law a ngei lomi mu. Nawlbia um lomi ti bantuk a nungmi hna ti kha chim duhmi si mu. Va kal ko u. Kan hngal bal hna lo ti kha si. Cu dong tin ka van chim lai mi hi Pathian duhnak tuah timi le Pathian caah thil tampi va tuah timi hi ai dang tuk cu ai lo na ti ai dang tuk cu. Chim duhmi cu Khrihfa bu ah nai tel ko lai, biakinn ah nai tel ko lai, choir zong na remh ko lai, mah Bawipa caah thil tuah a si. Choir zong na remh ko lai, thawtha zong na chim kho men, solo zong na sa kho men, Sunday school saya sayamah zong na si kho men. Nan cu na tuah sernak nih khan Khrihfa na sinak kha zeihmanh tette a langhter lo, a theitlai si lo. Hika cu van langhter ka duh ṭhawnmi cu ti hika hin Bawipa nih mi tampi a ti ah hin ti Khrihfa an si bal i a hnu ah an Khrihfa sinah a hlawmi a chim duh hna si lo. A hramthawk tein Khrihfa hrimhrim an si lo. Khrihfa cu an lo ve ko. Khrihfa cawlcangh ah cun an cawlcang ve ko. Biaknak ah cun an thu an dir ve ko, an lut an chuak ve ko. Thawhlawm zong an ap pang ve ko. Atu ti bantuk hla cu an hei rat pang ve ko. Worship zong an sa pang ve ko. Khuachia hna an ṭhawl ko a ti mu Cathiang nih cun. Nain an rak i thleng anmah le mah an rak i thleng. Anmah le mah an rak i thleng. Mah cu zei ruang dah si? Zei ruang dah Bawipa nih an tuahsernak kha a cohlan hna lo ti si ahcun hi si a hrampi kan duai si ahcun mu. An rak i bochanmi kha an rak tuahsernak kha rak si. An i bochanmi kha an tuahsernak a si. Zohhmanh law, cu ni ah cun a ti, mi tampi cu an ra lai i a ti. Zeidah an chim lai cu? Na min in kan chim, khuachia kan ṭhawl, khuaruahnak tampi kan tuah. Bawipa hmai na tak ah khan Bawipa hmai ah i Mu thiam an thiamconak an kawlnak cu Bawipa hmai ah cohlanmi sinak ding caah a ruang an peknak cu zei si? Bawipa kan tuahmi vialte zoh ca. Kan tuahmi vialte zoh ca. Anmah tuahsernak kha an i bochan. Amah tuahsernak kha an i rinhchan. An Khrihfa sinak kha Pathian hmai ah an an chuahpi. Nan khamhnak timi cu unau hna nangmah tuahsernak pakhat hmanh ai tel lo. Pathian pennak luh timi cu nangmah tuahsernak an ai thok lo. A hram thok in a lai dongh tiang Bawipa vel thawk na si. Cucu zumhnak in i tlaih si, zumhnak in nun peng kha si fawn. Hebrew a ngan 11 a hme paruk van kau ta usih. Hebrew 11 a hme paruk. Hebrew 11 a hme paruk. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian aa fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh ti kha zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo ti mu. Chim duhmi cu mah zumhnak hi mah le mah i zumhnak kha si lo cu. Mah le mah i zumhnak kha si lo. Khrihfa na cawlcanghnak kha nai bochan sual i biaknak nai telnak le mu Pathian rian na ṭuannak kha nai bochan sual bak ahhin cun Bawipa lungtong lai te. Cu zumhnak cu amah Pathian zumh kha chim duhmi si mu. Amah Pathian zumh kha si. Cucaah Kain le Abel zong kha zumh lo Pathian sinah raithawinak an chuahpi ve ko cu. Nan Bawipa nih Kain laksawng kha a cohlang lo. Abel laksawng cu a cohlan piak. Zeiruangah Abel nih cun Pathian a pekmi cu zumhnak in a si a ti a hme pali kha mu. Pathian a pekmi cu zumhnak a si. Caah zeidah na tuah timnak in khan zei bantuk lungput na tuah, zei ruang dah na tuah timi kha a rak biapi tuk cang. Biaknak Khrih Bawipa nih a zohmi cu mu. Pathian zumhnak na tuahmi cu maw? Asiloah khamh i timhnak caah le Pathian pennak luhnak i timhnak caah le mah min ṭhatternak caah le thil dangdang ruangah dah thil ṭha hi na tuahmi si? Kan tuahmi vialte hi Bawipa kan i bochannak in ai thawk a hau. Bawipa kan zumhnak in ai thawk a hau. Bawipa kan na zumhmi kha a tak in mu amah nawlngeihnak le amah duhnak zulh nih khan a dawi ve lai. Ca Bawipa duhmi cu zeidah a si? Number one, Johan an paruk a hme 29. What is the will of God mu? Vancung ummi ka pa duhnak a tuahmi lawnglawng an lut lai te. Cu Bawipa duhnak zei si? Johan paruk 29. Johan paruk a hme 29. Jesuh nih cun a leh hna i, Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna rian cu hihi a si, a thlahmi zumh hi. Kha tawhfung te cu um cang mu. Johan paruk 29. Jesuh nih cun a leh hna i, Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna rian cu hihi a si, a thlahmi zumh hi, tiah a ti hna. Ca Pathian zumh taktak hi Bawipa nih cun a kan kawhmi cu si. Ya ka zumh ko hme cu na ti lai. Natin na zumhmi kha a tak a si maw, a set si maw? Pathian hi na zum tak maw? A khamhnak na zum tak maw? A vel hi na zum tak maw? A dawtnak na zum tak maw? An ka ummi dah na zum tak ve maw? Nangmah le kap in nei hrilhfiah ning zumhnak kha Bawipa nih a duhmi si lo mu. Pathian nih a duhmi zumhnak kha nin caan cu a kan kawl piak mu. I Pathian na zumh taktak ko ahhin cun Bawipa hi na Bawipa a si tak ko ahhin cun na hmurka lawng si na nunnak hrimhrim ah khan a tette kha a langh ding a si ti zong kha hin ca van chim ka duh mu. Ca thil ṭha hi Khrih Jesuh zumhnak he ai ṭhenmi paoh cu Bawipa nih a cohlang bal lo. Khrih Jesuh cung ai butmi zumhnak in rianṭuannak lawnglawng hi Bawipa nih cu a cohlanmi cu si. Kan ṭhan lai. Khrih Jesuh chung ah zumhnak ai bunhmi rianṭuannak mu tuahsernak lawnglawng hi Bawipa nih cu a cohlanmi cu si mu. Chim duhmi cu kha tahchunhnak ah Elon Musk te pawl Bill Gates te pawl cu kanmah nih mi harsa kan bawmhmi nak hna in Mu hi vialte ka hika kan kan dihlak ti ti kan kan nun chung vialte thawhlawm kan thawhmi le mi harsa mi sifak kan bawmhmi hna khi von fun tom selaw law Bill Gates nih nikhat te i mi harsa a hlutmi hna khi kan kan cuai thlah ahcun a kan tei lengmang ko lai. Kan cu kan run ah pe lo ta ko lo maw? Ca zei bantuk tuahsernak ngan le tlawm kha a biapi mi si lo. A biapi mi cu Khrih cung i zumhnak in ai bunhmi tuahsernak lawng lawng kha Baibal cohlang ka timi si mu. Kanmah min ṭhatternak tha si lo. Bawipa hmai hmak hmuh duh ruangah si lo. Bawipa nih kan thinlung rian ṭuan ti zumhnak thawng kan i bochannak thawng Bawipa nih mi harsa va bawm ti mi harsa le ngakṭah le mu nuhmei hna va dawt hna u timi lungput he Pathian sarami dawtnak he kan va dawt hna mi kha Bawipa nih cun a cohlan mi cu si timi kha van chim ka duh mu kha a hrampi kha biapi tuk mu tuahsernak ṭha paoh kha si lo Bawipa sin a rami bia kan zumhnak le a nawl kan ngeihnak thawng kha si mu kha cucaah nin caan ah hi Bible cang hi mu a cang te lai dingmi si hi Bible cang a tling te lai dingmi si caah hin na nunnak hi na biatak te nai hlat hau cu the Bible cang hi ti ti nun tuahnak kha mu mah le mah i thlen khawh rak fawi tuk Bawipa ka zumh ko holh theih lo zong ka holh ko a cheu cun teten holh theih lo zong hi angai cun biaknak dong si biaknak dong zong khi anmah le zawn te holh theih an rak nei ve cu mi khi thlarau i rit zong khi lam zong khi biaknak an rak nei tuk world religion ka rak kai le college ah hin ka rak khuaruahhar tuk mi cu kei nih khin cun thla khi khi langhnak hmuh tu phunphai le mu mah pawl le khi thiang thlar i fakpi rian tuan khi ka rak ngai ve cu rak thil khan cun then world religion ka rak hin biaknak tampi a rak tuah men an rak tam tuk ve mi khi amak taktak spiritual trends ati le tribe ati ka chim ah khan cun a rau tuk te an um ve te ka chim duh mi si mu kan mah lawng lawng kha si lo ka chim duh mi cu acid umnak ah khin adi um peng ve te ka chim duh mi si mu acid umnak adi um peng ve mu kha mah ruangah khan mah bantuk leng lei hmelchunhnak khan mi khi cuai thlak awk tha lo an thei nan hmuh an thei nan hmuh te lai ti cu kan ti fawn bawipa nih mu an thei cun na thleidan khawh lai ti kan ti fawn an mah lenglei poh in cawlcanghnak ka chim duhmi kha zum thlu hlah law ti ka chim duhmi si atu kha cun midang kha midang kha zoh lo in ti nangmah kha zoh ti ka chim duhmi si mu nangmah kha zoh biakinn ah zeitluk in mu Khrihfa pa sau na tuan zongah cu nih cun na khamhnak kha amah khan si lo mu mino upa na hruaitu na si zongah na khamhnak amah khan si lo zumhnak zumhnak taktak na ngei maw Bawipa cungah hin Korin kut hnih a ngan 13 a hme panga donghnak an i lai mu. Kan Paul zong nih kanmah le kanmah nun i check dingah ralrin aan pekmi te si lai. Korin kut hnih a ngan 13 a hme panga kha nanmah le nanmah kha te ṭha le i hneksak tuah u te. Zumhnak nunning khan a nungmi nan si maw? I hneksak tuah u. Hneksaknak nan innak ah khan nan tluk sual dih dah ti lo ahcun Khrih Jesuh cu kan chungah um ti kha nan hngalh ko a si lo mei? Khrih Jesuh cu zeiti kan chungah um ti kha nan hngalh. Cucu na hngal ve cang maw? Khrih Jesuh cu ka chungah a nung ti na hngal ve cang maw? Cucaah nihin caan ah kan i hneksak hau. Hi nak biapi dom im lo. Dawr na kal tikah khin thingthei maw avocado okay sushi nan tuah le avocado cu nan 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 deuh pah ko lai. Avocado pakhat nan la maw? Nan la lo cu. Nan va kal ta le nan zoh ta a yawng kha na duh ning yawng si maw? A nak dawh maw? A hring dawh maw? Na van tong ah a hak tuk maw? A nem tuk maw? Mu a man tuk maw? Kha a rim ta thu maw thu lo kha na hneksak cu unau hna. Na hneksak hnu lawng lawng ah khan na lak cu. Ko maw? Zei poh hi kan hneksak ta dih cu kai chim duhmi cu. Ani nak ah in mu na sushi ca i na na avocado a biapi deuh tukmi cu na thlarau nunnak hi si. Na thlarau nunnak hi a sit si maw? A dak si maw? Pathian nih a cohlanmi si ve maw? Nai hlat bak a hau. I nai zoh i oh ka nunnak ka chambau ti na hngalh ahcun mi tuah u. A rannak Bawipa sin a rau. Amah nih an khamh lai. Nangmah te nai khamh kho lo he. So tu zan i tu zing i thawngtha ka chim hi ti Ei kan nunnak hi Khrihfa hawi dang a lo lo i ti ruang i Khrihfa vai lawhter chin kha kan silmi si lo hi. E hawi dang pe kai pe chan i kai pek ti kha ka chim duhmi si lo hi. E hawi dang no an ngeih khi cu no ngai lo ta no vai ngai lo ni kan fial lo hi. Kan fialmi cu na zumhnak hi a rak hmaan lo kho men. Cu ruangah a rannak Bawipa sinah Bawipa kan rak zumh ka rak timi hi kan rak zum tak rua lo. Rak ka bawm. Kan rak zumhnak hi a rak set rua lo. Kan rak zumhnak hi a tak rua lo. Rak ka bawm. Zumhnak hmaan rak ka pe. Zumhnak tak rak ka pe. Nangmah an bochan takmi si ka duh. Nangmah an tlaihchan takmi si ka duh. Khrihfa tak si ka duh ko ee. Ka thinlung rak thleng ko. Bawipa, Bawipa i bochan kha chim duhmi si. Bawipa nai bochan. Bawipa nai bochan na tak ko hin cun mu zumhnak tak na ngei kho lai. Cucaah thil ṭha va tuah deuh ti kan fiang lo tu caan caan tu zingka hin mu Khrihfa ṭha va si deuh ka ka fial lo hi. Khrihfa a si lomi pi cu Khrihfa ṭha deuh na si kho lo cu a ngah lo cu. Khrihfa a si cangmi lawng Khrihfa ṭha deuh ka si kho cu. Atu kan halmi cu na nunnak dihlak in Bawipa hi na zum tak maw? Thih le nunnak karlak hin Bawipa zak lawng hi ka khamhnak sai ti na zum maw? A donghnak ah ti Corrie ten Boom timi pa timi nu a rak um le ani hi Khrihfa ṭha ngaingai si. Anih kha a nute a um le a nute um le a nute kha um, a rak zaw tuk cang i a thi ding khi cang. A thi ding sang i sau khi an sinah a nung ding khi si ti lo. Cu tikah cu a nute hnemh ding ah khan a chungte khan a ihnak pawngah khan bia an ruah ti si. Bia an ruah ya ka nute an hneih hnemh mu. Nang cu na nun chung lio ah hin mi sifak tampi na bawmh hna le mu a pa nih kha a sak hmasa te a pa nih kha thong na mi sifak te mi harsa te mu ngakṭah te cun na bawmh pang hna le cu nang cu vancung mu na laksawng an tok ko lai tiah phat nih a vun ti. Pakhat nih cun ah nang cu Khrihfabu zong biaknak zongah nai pe lengmang thlacamnak zong nai tel lengmang na cawlcang lengmang caah vancung pennak ah hin Bawipa nih an cohlan te ko lai ti le a cheu nih cun mu oh innchungkhar na kan dawt tuk mu innchungkhar ca hin nang cu vanmi bantuk na si innchungkhar hi aho paoh na kan tlumter dih caah hin vancung innchungkhar na cu na lut ve ko lai ti khan phat nih khan a thi lai ti khan ti a thatnak kong kha vun chim a vun chim ti si a ngei a ngei ti mu mah cu anu te nih timi cu nan chimmi hi a ti pakpalawng lawng ti si ka chim ka ngai ka ngai huam ti lo e a ti rak ka thei ka ka thei duh ti lo e a ti ka thla a cam ti mah nih Bawipa na sin ka phak ding hi keimah tuahsernak pakhat mai tel lo e ti keimah ka san pakhat mai tel lo e nangmah nangmah lawng te na si ko ca nangmah sin ka rat tikah hin rak ka cohlan ko nangmah nih na ka tuah mi vailam tahnak hi na nun na pek thung Bawipa ni ca na sin ka ra cang lai ka lawm tuk e tiah thla cam maka amaru cu si ka chim duhmi cu ti amaru cu si nangmah na tuahsernak kha pakhat man si lo Bawipa nih an tuahpiakmi lawng te kha si cucu na zumh lai nain cucu na zumh taktak ko i cucu cu an khamhtu kha na bawi na lak ko ve ahcun na nunnak kha ai thleng hrimhrim lai Bawipa Bawipa na timi kha an min in men si ti lai lo vel he si ti lai lo Bawipa auhnak men men si ti lai lo na nunnak ah amah kha na Bawipa si lai i amah duhnak tuah kha na duhnak ngan bik si ve cang lai cucu na nunnak a si ve maw timi tu kha van hlat ding kan duh ko hna vancung pennak hi Bawipa nih a kan sawm dih mi tampi a kawh hna tlawm te lawng a thim hna lai na zumhnak hi tuni ah van i hnaksak ve ko law a tlau a bau ti na hngalh sual si ahcun Bawipa sinah a rannak in rak tli Bawipa sinah i biak ve ko amah nih an khamh lai amah nih pennak chungah an luhpi lai kan chim kan rual khawhmi kan dihlak te Bawipa nih thluachuah rak pe piak ko seh Bawipa thlacamnak in kan khar hna lai Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Amen.